Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Tơlơi anŭn lĕ mơi kiăng ră ruai arăng mlưh kơ tơlơi dram gơnam kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, lĕ wơ̆t pul mă bruă arăng ƀu kiăng tŭ jum, tuh jia, lĕ djru prăk kông ngăn tơ ñu ôh. Yua pă ta ƀuh, ta ƀuh lĕ rĕ, abih bang bruă kơ ñu mă lĕ ñu pơmĭn. Hăng tơlơi phiăn kơ bruă ñu lĕ ƀu hmâo soh ôh ƀơi anih hội đồng kơ pul mă bruă ƀôn hơkŭm. Samơ̆ arăng sem lăng abih bang bruă hơget arăng ngă, ta thâo laih lăm sa čô mơnuih, ta hmâo ta hơdip lăm met wa. Ta hơdip lăm anai sa čô mơnuih ñu thâo ĕp prăk. Hlâo ñu kiăng luč prăk ñu, ƀôdah ñu kiăng djru kơ arăng. Hlâo ñu kiăng djru ñu lăng pơsen hlâo. Yuan pia mục đích ñu kiăng yŭng bruă hơget. Ñu pla pơplôm hă, pla pơdai hă, pla kơtor hă. Tơdah sa čô sơkai mơdrŏng kiăng djru ƀing mơnuih ƀun ƀin ƀing kơnap hiư̆m pă. Djơ̆ mơ̆n djru kiăng kơ ƀơ̆ng đôč mơ̆, ñu djru lĕ kiăng pô anŭn thâo pui ƀơ̆ng. Anŭn kah ñu djru. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ, ră anai arăng ƀuh anai hơdră ñu mă prơh pă. Hơdră kơ ñu mă lĕ, ñu pơmĭn, ñu lợi dụng kơ arăng đôč. Anŭn arăng lĕ tơ ñu, yua dah cách mạng mâo. Anŭn hơget pơmô tô lĕ, ñu hrăm ñu lợi dụng kiăng arăng trợ cấp prăk. Laih dơ̆ng pơđĭ mơnơ̆ng mơnuă kơ ñu, mă mơnŭn mơ̆n. Anŭn ta ƀuh yua hơdră sa boh lŏn čar Mi, tơ ñu đĭ piar tơlơi pui ƀơ̆ng tơlơi rơgơi kơnuk kơna mơ̆ ƀiă ôh kơ tơlơi ñu ƀuh. Hơdră čar ƀơi ñu kiăng pui ƀơ̆ng. Mi lĕ ƀu djơ̆ ñu pui ƀơ̆ng kiaŏ tui kơ ñu ƀuh ôh. Ñu pui ƀơ̆ng kiaŏ tui ñu lăng kơ hmâo ngăn kơ ñu ngă. Hmâo gơnam kơ ñu djru. Ƀu pơhiăp Yuan ñu lĕ có đi có lại, có đi có lại. Anŭn kơ ñu tui ngă. Tơdah ñu ngă bruă lĕ ñu ƀuh ñu thâo laih nước Mỹ lĕ giàu nhất thế giới, tơlơi prăk lŏn ala ñu hmâo lu. Samơ̆ djơ̆ mơ̆ ñu tuh, ñu pơčư̆ tuh mơ̆ ia mơ̆. Ñu brơi djru khŏm djơ̆ noh tơlơi djru mơ̆. Brơi ñu tuh ƀơi anŭn lĕ ƀơi anŭn khŏm čă kơ anai lĕ ñu tuh pla sai kiăng tơbiă dua. Anŭn Cộng sản Việt Nam ră anai lĕ ñu sai lầm rất lớn trước mặt Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, laih dơ̆ng ƀơi kơ pul mă bruă kơ tơ ñu pô. Anŭn lŏ kơ mơi kiăng lĕ anai mơtah, mơtah mơtah kơ ayŏng tơ ƀôn sang Đêga ta ih sem lăng kơ tơlơi ruai video. Kơ tơlơi arăng ngah đuaĭ kơ ñu. Hmâo Bộ Ngoại giao Việt Nam pơdah đĭ lĕ ruai ruai đĭ kơ bruă arăng kiăng pơtlưh mơnơ̆ng mơnuă ñu, laih dơ̆ng ƀu kiăng djru ôh, hơget kơ bruă kơ ñu ngă. Ñu iâu hrăm ôh kơ rai anŭn. Hrăm hră anŭn. Hrăm brơi sem lăng. Giao Việt Nam nói Việt Nam hoan nghênh các hoạt động của Đại học Fulbright, một biểu tượng của sự hợp tác giáo dục giữa Việt Nam và Mỹ, sau khi trường này bị cáo buộc là mầm mống của cách mạng màu. Người phát ngôn Yua anŭn yơh, sau khi arăng cáo buộc tơ ñu cách mạng màu, Đại học Fulbright anŭn lĕ arăng ƀu thâo ôh, yua dah arăng ƀuh hơdră jơlan ñu rơbat lĕ kơnơ̆ng plư lợi dụng kơ arăng đôč. Anŭn yơh Bộ Ngoại giao Việt Nam Phạm Thu Hằng tơlơi yơh lĕ ƀu thâo ôh kơ abih bang bruă Mi ƀă cáo buộc tơ ñu, laih dơ̆ng mă bruă kơ tơlơi anai. Anai sem lăng met wa. Ông Phạm Thu Hằng, khi trả lời câu hỏi của phóng viên về hoạt động của Đại học Fulbright hôm 26 tháng 8, nói rằng trường này là thành quả của hợp tác giáo dục giữa Việt Nam và Hoa Kỳ, nhất là trong lĩnh vực đào tạo nguồn nhân lực, theo báo Chính phủ. Việt Nam hoan nghênh các hoạt động của Đại học Fulbright Việt Nam như đã khẳng định trong tuyên bố chung về nâng cấp quan hệ Việt Nam - Hoa Kỳ. Ƀuh yơh. Ih ƀuh mơ̆, kơ tơlơi ñu pơhiăp laih dơ̆ng ñu lĕ Việt Nam hiam klă laih tui hăng sơkai mă bruă rơnŭk Nguyễn Phú Trọng dŏ hơdip laih dơ̆ng Tổng thống Mỹ Joe Biden ñu trŭn lăm tháng 9 vừa qua. Tơlơi anai hợp tác nâng cấp quan hệ song phương. Samơ̆ tơlơi hợp tác quan hệ song phương arăng ƀu djru mơ̆ ñu. Arăng ƀu djru kơ ñu. Anŭn đối với Đảng Cộng sản Việt Nam ñu rất ngu dốt. Ñu ƀu thâo krăn ôh abih bang bruă ñu kiăng arăng đôč ngă kơ ñu. Ih ƀuh mơ̆, tơlơi arăng djru tơ ñu, arăng ngă mơneč kiăng djru tơ ñu, kiăng ƀuh klă anŭn kiăng lĕ ñu thâo plih. Samơ̆ ƀu thâo krăn ôh tơlơi ƀrư̆ arăng djru kơ ñu, ƀrư̆ kơ tơlơi ñu ngă kơtang tui kơ arăng tơ̆ng. Tăp năng ngày 30 tháng 4 anai lĕ tơm mơi hiư̆m pă. Khen ngă mơai tơm yơh tơlơi adoh bơni lăm čar kơ ñu chống Pháp chống Mỹ. Ñu chiến thắng. Ih ƀuh mơ̆. Tơlơi chiến thắng anai yơh, tơlơi anŭn. Ñu nao kơ čar arăng hiư̆m pă, arăng ƀu kơ djơ̆ arăng chiến thua kơ ñu ôh, yua dah arăng soh tơlơi phiăn Liên Hiệp Quốc, yua anŭn arăng kơdŭng tơlơi hĭ. Tơdah ƀu hmâo ôh ană ƀôn sang Đêga ta. Laih dơ̆ng kĭ hră ƀing ñu Mi ƀu hmâo lui ñu mơsĕ hơdip rơnŭk anai ôh. Anŭn anai Yuan anai kơ ñu lợi dụng cơ hội anŭn tăm yơh. Ñu kiăng plư Mi tơ mơ̆ mơsĕ rơnŭk hlâo anŭn. Samơ̆ rơnŭk anai lĕ ñu thất bại hoàn toàn. Kơ tơlơi anai ƀu dưi đĭ ôh. Anŭn yơh Phạm Thu Hằng ñu iâu Việt Nam hoan nghênh các hoạt động của Đại học Fulbright Việt Nam như đã khẳng định trong tuyên bố chung về nâng cấp quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ. Ta ƀuh kơ tơlơi anai hiư̆m pă. Yua dah abih bang bruă ñu hơ̆k mơak tăm yơh tơlơi nâng cấp quan hệ Hoa Kỳ lĕ. Ta ƀuh mơ̆ quan hệ čơƀơi. Mi hăng tơ ñu anai quan hệ mơ̆ng tơlơi pơhiăp đôč. Ƀu djơ̆ quan hệ mơ̆ng tơlơi prăk, ƀôdah mơ̆ng tơlơi kông ngăn, mơ̆ng tơlơi pơ̆n anai tih ôh. Yua kơ lĕ Mi ƀu hmâo ơi ôh dram gơnam kơ ñu pơyơr kiăng djru lŏn čar Việt Nam. Samơ̆ mơ̆ng anŭn lĕ kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ƀu hmâo thực thi ôh kơ bộ luật nhân quyền, thông tin, lập hội ñu ƀu hmâo ôh. Yua kơ ñu ƀu hmâo, Đảng Cộng sản chỉ một đảng duy nhất ñu ƀu brơi ană ƀôn sang hmâo tơlơi hơdip ôh. Ñu kăn ơ lĕ mơ̆ ană ƀôn sang phŏng tơlơi soh tơ ñu. Anŭn blung hlâo kơ ană ƀôn sang Đêga anŭn tăm yơh kơ tơlơi kơnăp tap lŭm ta kơ tơlơi ñu mơdah mơdăp hĭ. Ƀu brơi ană ƀôn sang tơngư kơ ôh. Ră anai lu ñu dŏ mă krư̆ hơnai ih ƀuh. Ƀrư̆ hrơi ƀrư̆. Laih dơ̆ng ñu iâu rĭm plơi. Ñu pơgô̆, hơnai ñu pơgô̆ ñu ƀu brơi ôh, ƀing Yuan ñu nao, ñu brơi ană Jrai pê ta pô. Dăng đaŏ ta pô mơ̆, dăng plơi pla ta pô, dăng ayŏng adơi ta pô, dăng phung djuai ta pô mơ̆. Ñu pơgô̆ tơlơi đaŏ, đaŏ kiăng mŭt kơ ta pô lŏ kơ ñu kiăng kơ ri. Ih thâo mĭt wa, ñu ngă tơ anŭn ñu kơt, ñu thâo laih. Ñu ngă ană ƀôn sang tơ anŭn laih dơ̆ng ñu plư, čă ƀing gŏp ñu mơ̆, ñu plư Mi kiăng Mi lĕ luh tơ ñu mơ̆. Hiư̆m pă kơ ƀuh, arăng lŏ hưt mă lĕ luh kơ ñu, arăng mơ̆ mlŭk tơ ñu mơsĕ tơ ñu mơ̆n ôh. Anŭn yơh Bộ Ngoại giao Việt Nam Phạm Thu Hằng anai lĕ, tơlơi čih mơdah đĭ, mă thŭn 2023 dih. Tŭ ư quan hệ song phương, nâng cấp quan hệ. Tơlơi đĭ piar, tơlơi kông ngăn, tơlơi mơnum ta, tơlơi pơmŭt anai rai. Tui hăng Tổng thống Mỹ Joe Biden trŭn hiư̆m pă. Kiăng brơi ñu F-16, laih anŭn prăk 3.000 tỷ đô la. Kiăng djru tơ ñu. Samơ̆ mơ̆ng anŭn hiư̆m pă, mơ̆ng arăng nao črông sai laih hmâo hacker Việt Nam, hacker Việt Nam ñu blơi từ Trung Quốc. Xâm nhập abih máy tính arăng, ih ƀuh yơh. Ƀiă kiăng sang xâm nhập abih máy tính arăng kơt, wơ̆n kơ tơlơi luật kơ nhân quyền, tơlơi arăng hrăm, hrăm ar, tơlơi arăng mơdah kơ ană ƀôn sang ñu suă. Tơlơi ñu suă hiư̆m pă, arăng ƀuh kơ tơlơi anai lĕ păk tơlơi arăng kiăng djru mă kơ prăk ñu. Arăng kiăng brơi mă F-16 kơ ñu. Arăng mơ̆ mlŭk mơsĕ tơlơi pơmĭn ñu. Yua anŭn hơnai ta ƀuh ră anai lĕ arăng kiăng mă bruă laih arăng ƀu kiăng tŭ jum ôh, arăng thâo kơ arăng lĕ tơ ñu lĕ cách mạng hmâo. Đại học Fulbright anai lĕ ƀu brơi mŭt ôh, biă mă yua Đại học Fulbright lĕ arăng hợp tác Hoa Kỳ anai lĕ arăng kiăng djru ngăn rĭm blan. Laih tơlơi prăk, laih tơlơi hrăm, arăng tuh prăk. Samơ̆ arăng ƀuh tơlơi arăng kâo ƀuh tơ ñu jing ñu soh tơlơi phiăn, arăng ƀu kiăng tŭ jum tơ ñu ôh. Anŭn mơ̆ brơi hmư̆ hiăp tơlơi Phạm Thu Hằng, tơlơi Bộ Ngoại giao Việt Nam, mơtam mơtam anai. Lên đối tác chiến lược toàn diện năm 2023, bà nói: Chúng tôi mong muốn và tin tưởng rằng các hoạt động của Fulbright đóng góp thiết thực vào sự phát triển quan hệ hữu nghị hợp tác đang ngày càng phát triển giữa Việt Nam và Hoa Kỳ. Bà nói thêm. Nhận định của người phát ngôn được đưa ra không lâu sau khi Đại học Fulbright Việt Nam phản bác điều mà họ nói là thông tin sai lệch về trường được lan truyền trên các nền tảng mạng xã hội với ngôn ngữ xúc phạm. Trước đó, một video phóng sự của Truyền hình Quốc phòng Việt Nam, cơ quan ngôn luận của Quân ủy Trung ương, nói có điểm bất thường trong buổi lễ tốt nghiệp của Đại học Fulbright vì không xuất hiện hình ảnh quốc kỳ của Việt Nam. Phóng sự dẫn lại những bình luận của người dùng mạng nói rằng cách mạng màu luôn len lỏi trong đất nước, nhất là trong giáo dục. Ƀơi yơh. Kiăng ñu pơmĭn lĕ ñu kiăng kơ arăng tưm sem gru kơ ñu. Mơ̆ng anŭn, samơ̆ mơ̆ng tơlơi mơdah lĕ, lĕ ruă rơwe arăng hmâo tưm sem gru kơ ñu ôh. Yua hơget lĕ, yua dah mơ̆ng ih thâo laih, tui lŏn čar Hoa Kỳ, lu čar mơkŏn, arăng ƀu kiăng ôh kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, kơ tơlơi kơ ñu brơi mŭt sem gru kơ ñu. Laih dơ̆ng, hơră anai arăng ƀu hmâo yap kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam djơ̆ mă bruă hăng tơlơi phiăn ôh. Arăng yap kơ ñu lĕ jing mơnuih ƀai, ƀu thâo khăp mơnuih gah. Laih dơ̆ng arăng yap tơ ñu jing mơnuih thâo plư arăng đôč. Ñu ƀu thâo tŭ jum, laih thâo tuh jia kơ arăng ôh. Anŭn hơnai ñu đom hơnưh arăng wơ̆t Mi, laih wơ̆t Trung Quốc, hơnai lĕ đom hơnưh lu pơmă. Anŭn ñu ƀu thâo ôh hrơi pă, blan ƀơi, mông pă, ñu kiăng abih kơ tơlơi ngăn kơ ñu đom, laih dơ̆ng kơ ñu thực thi kơ bộ luật anai. Tơdah ñu thực thi hĭ kơ bộ luật anai lĕ hiư̆m pă. Ñu thực thi kơ bộ luật kơ tơlơi vấn đề nhân quyền kơ tôn giáo anai lĕ, ñu ƀu hmâo prăk ngăn ñu kiăng tuh kơ arăng ôh. Ƀuh kơ ñu phải yưt chân. Ƀrư̆ blan kơ ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆, ñu kéo dài thời gian anŭn kah ñu tui mă pran ană ƀôn sang ñu mă. Anŭn yơh ñu dưi đáp trả kơ anai ñu yua kơ Trung Quốc, huĭ Trung Quốc đòi nợ kơ ñu. Anŭn ñu ƀuh. Tơdah ñu plih hĭ tam hiư̆m pă, Trung Quốc đòi nợ khớp khớp tam ñu lĕ arăng anih Trung Quốc lĕ tuyên bố blah tam yơh kơ Yuan. Yua dah mă mơ̆ng thŭn hlâo kơ thŭn 75, thŭn năm 68, năm 67. Kơ tơlơi anai lĕ abih bang bruă dram gơnam Trung Quốc, dram gơnam boh phao laih dơ̆ng mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă lŏm ta wơ̆t mơnuih. Ñu ƀuăn tla kơ Trung Quốc, ñu arăng Trung Quốc či lĕ jing ayŏng adơi đôč. Anŭn yơh sơkai Phạm Văn Đồng ñu ký Hoàng Sa Trường Sa ñu mơ̆n djăp kơ ôh. Ƀu djơ̆ đảo Hoàng Sa Trường Sa ôh. Lu kơ ngăn pơkŏn kơ tơlơi mơnơ̆ng mơnuă. Tơdah ñu lui hĭ Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ, hiư̆m pă, đòi gấp đôi. Ƀuh ñu tla gấp. Yua anŭn ñu ƀu dưi ôh, ñu thâo nao ngă ôh mơsĕ sa čô mơnuih dŏ kiăng lah tơkai dua bah čư̆. Anŭn ñu ƀu thâo nao ngă ôh. Mơsĕ anŭn mơ̆ mĕt lah čun tơ anŭn ră ruai mĕt wa, ih hmư̆ laih. Arăng tơ čuĭ tơ ñu, abih bang bruă kiăng ƀu dưi tŭ jum mơnơ̆ng mơnuă kăn pơyơr dram gơnam kơ ñu lơi, tơlơi hrăm hră Ukraine anai. Ukraine anai lĕ abih bang đại học Hoa Kỳ kiăng hợp tác tơlơi thương mại anai, tơlơi kinh tế anai, nâng cấp song phương anai, hàng hóa. Abih bang tơ Yuan pia vân vân tam yơh kơ tơlơi sĭ mơnia anai, samơ̆ Việt Nam ƀu hmâo thành công ôh ƀơi anăp anai. Anŭn yơh Bộ Ngoại giao Việt Nam Phạm Thu Hằng tơlơi ƀuah đĭ ră ruai thông tin sai lệch tơ ñu ƀu hmâo mơsĕ anŭn ôh, arăng lĕ ñu cách mạng mâo, anŭn ñu hil mĕt wa. Čơnai ni free mơčih kơ ră ruai, bơni ta ƀă anih ƀă plơi kơ hŏk mơak ih sem lăng mĕt wa. Bơni ta ƀă anih. Rơkâo tơ ih kah pha pơlŭm mơnuih thâo tơlơi Jrai News Free. Laih dơ̆ng ƀing ih ƀing lŏn tơgŭ, tơdah ƀing hmư̆ ka pơtŭm lŭm. Bơni ƀôn sang khăp yơh.